Sisimiut timersortarfianinngaanniit maanna piareeqqippugut. Timersuutit malinnaaffigisarput tassaavoq assammik arsarnermi inersimasut nunatsinni pissartanngorniunnerat. Unammisut kissassereerlutik aniartortut tassaapput uku Aappaluttuni atortut timersoqatigiiffik Nuuk. Unammisassaat tungujortunik kiateqarput Norsaq HC Aasianninngaanneersut. Tassa ukioq manna inersimasut pissartanngorniunneranni angutit unamminerat siulleq malinnaaffigissallugu maanna piareerpugut. Piareersarneranni isiginnaartunut ilisimatitsissutigisinnaavarput volleyballimi nunatsinni pissartanngorniunneq ulluni makkunani Maniitsumi ingerlanneqaleruttormat. Taamaattumik aqagumiit semifinalit aallartiffigalugit unammisaqattaarnerit naammassinnissaat tikillugu. KNR2-mi Maniitsumi volleyballimi nunatsinni pissartanngorniuttut isiginnaarneqarsinnaapput. Taava tassa ullup pilatsiarsua timersortunik malinnaajumagaanni ulluni tulliuttuni aqagu volleyballimi semifinalit pisussaapput, taavalu aamma inissinniunnerit naammassinissaat tikillugu normu femminngorniunneq malillugu KNR2-mi malinnaaffigineqarsinnaapput. Taava uagut maani Sisimiut timersortarfianinngaanniit assammik arsarnermi inersimasut pissartanngorniunnerat malinnaaffigissavarput poorskip ullua ilanngullugu. Aakakkulu iseriartorput Norsaq HC arsartui målimiittortik Brian Larsen siuttoralugu aakakkua iserput. Uani unamminermi dommeriusussat aamma maannakkut iseriartorput. Anne Rasmussen. Taassuma dommerioqatigivaa. Ernip dommerioqataa Danmarkiminngaanniit tikittoq. Qanormaa ateqarpat, Jeff Juusannguami. Tassa ateqarpoq. Jeff Riegels. Ila, soo. Jeffi Danmarkimi første aamma anden divisionimi unammisuni dommeriusartuuvoq. Nuup arsartui maanna isaareermata maannakkut aqqisiut taajorlugit ilisaatinneqartussanngorput. Brian Larsen. Aqqanuka aamma uani misilittaartoortarivaat Aqqalu Sandgrenilu minnerunngitsumillu målmandiat Brianni. Aamma titarnerup killinganiittoq Simon Thorleifsen. Soo. Timimiut nukittuvoq. Aamma Pituaq Reimer. Taakku misilittaartuut Norsaq HC-mi ukiorpaalunni aamma unammisartuut inissisimasuupput. Ukiualuit timersoqatigiiffiit Nuummiit aallaaveqartut peqataaffigisareerlugit Aqqalu Sandgren maanna illoqarfik inunngorfigisani peroriartorfigisani sinnerlugu unammiartorpoq. Aamma takusaleqqaarparput Aqqalu Sandgren Norsaq HC-mi taamani saqqummerluataarami nunanullu allanut unammisartunut ilanngulluni. Aatsaannguaq ilisaritinneqartoq Kim Nielsen. Tassa taakkua inuusuttut immikkut oqaluttuassartaqarput, immikkuullarissorujussuuvoq ukioq manna nunatsinni pissartanngorniunneq. 2001-imi kalaallit angutit VM-imi unammeqataaqqaarmata taamanikkut nunarput sinnerlugu unammiartortuusut. Qitornaat ukioq manna inersimasuni unammeqataapput, taakanna aamma aatsaarluinnaq ilisaritinneqartoq Tristan Motzfeldt Olsen. 2001-imi nunarput sinnerlugu unammeqataasup Carsten Olsenip ernera. Taamatuttaarlu Kim Nielsen 2001-imi nunarput sinnerlugu nunarsuarmi pissartanngorniuttuni Frankrigimi pisuni arsartuusup Finn Nielsenip ernera. Taamatuttaaq Nagdlunguaq aqagu arsalerpat takujumaarparput 2001-imi nunarput VM-eqataaqqaarpiarmat unammeqataasuni pingaaruteqaqisup Rasmus Larsenip ernera. Noah. Aappi. Duus Rosbach. Ja. Unammeqataassammat. Taavalu aamma NÛK-kkunni aamma maluginiagassooq inuusuttunngooq pissanganartorujussuuvoq Sequssuna Egede Borup aamma saamik aamma taanna siunissami takullattaaligassatta ilagissagaanni naatsorsuutigaarput. Qanittukkunni Kimmi maaniimmat Kim Nielsen aamma ilagivaa Sebastian Jensen taakkua marluullutik aamma saamimmik isertitseriartartuupput pikkorissorujussuupput. Taamaattumik Nuuk taakani talerpiata tungaani saamittut isertitseriarsinnaasunik arsartussaaleqinngilaq sisamaapput takusinnaasara malillugu. Akuttuvoq saamiit taama amerlatigisut iligiinni ataatsini peqataasarnerat. Uagut qanga imaakkasinngikkallaat SAK-mi iluaqutigerujussuarnikuuagut Kim HK-ikkut, Tom Pedersenikkut, Hans Alaufesen, Karl Kasper Olsen, ila tamakkua assigiinngitsut saamiit arlallit arsartoralutigit iluaqutigerujussuarnikuuarput taava taamaalilluni saassussinermi aammalumi illersuinermi inissisimanerput oqimaaqatigiittumik nukittuffiginillutik inissisimasarput aamma nunatsinni pissartanngorniunnermi angusarissaartitsinermi malitseqartarpoq. Aamma ukua Nuup arsartuit qularnanngilaq inuusukkaluarlutik aamma tassunga ikaarsaariartortut naatsorsuutigineqarsinnaapput arsartui inuusuttortaqaraluarlutik piukkunnartorujussuupput aamma timimikkut peroriartornerat pitsassuarmik ingerlarpasippoq nukittullutillu inissisimalereersimasut takuneqarsinnaapput. Unamminermut aamma nalilersorniagassat Nuup arsartuini ilagisartussaavaat målimiittoqarput marlunnik pikkorissunik. Suu. Kina ulloq taanna isersimaqqaartussatut piareersimanerunersoq. Nalilerniapiloornartassaajunnaarsivoq Nuup sungiusaasuinut. Salik skifte siorna pissartanngorniunnerit Ilulissani pimmata arsarluaqattaaqisoq Nuummi ukioq manna aamma målimiittuulluni arsaqataavoq. Taava Nagdlunguami ukiorpaalussuarni aamma unammeqataasartoq Suersaq Nathanielsen. Maannakkut Nuummiuni arsaqataavoq, aakakkua imminnut sukasarlutik nilliaqatigiipput. Taakkunani kina ulloq taanna isersimaqqaartussatut piareersimanerunersoq. Tassa sungiusaasup nalilerniartarumaarpaa. Norsaq HC målimiittuaq Brian Larsen siornatigut aamma arsarluartoq. Takusarnikooqaarput angivoq. Taamaasillunilu aamma qunoriarfeqanngitsuugami initulluni isertitseriarniartunut. Isertitseriarniartut amerlasuut akornusertarnikuuai. Tassa Norsaq HC ukua misilittagartoortaqarput aamma nalunngilara assammik arsarnerup silarsuaani pikkorissorujussuusut aamma unammillerluartaraat. Aamma ilimagineqanngikkaluartilluunniit uteriittorujussuupput angusarissaartartorujussuullutillu. Taamaattumik massakkut taamatut nunatsinni pissartanngorniunnermi peqataaqqilernerat nuannersorujussuuvoq, neriuppunga aamma Aasianni assammik arsarnermik aallutaqarluarnertik taanna ingerlatiinnarumaaraat ukiuni tulliuttuni. Pingaarutilerujussuupput nunatsinni taamaattoq klubbit. Nuup arsartuini inuusulluinnartoq maanna arsamik tigusisoq normu 9-mi kiatsilik Sequssuna Egede Borup isersimaqqaarpoq. Suu, 15-iinnarnik ukioqarsuara. Suu. Taanna. Inuusuttut kinguaariit nutaat takkukkaluttuarnerat malunnarsiartuaarpoq. Suu. Taanna Malik Andersen. Malik Andersen. Uku unammisut naammassippata pisortatigoortumik ammaanersiortoqartussaavoq, tassani oqaluttulinngikkaluarlugu assiliiviit ukumarusaarumaarput. Aap. Norsaq HC-p ammaaniarnermi angrebsåbningiat systemilisarnartoq tassa misileqarpaa suli. Ukua iligisartagaat Tommip Victorillu sungiusaasullutik misilittartagaat taanna. Nuusarannguakkut Inuujukkut iligallaramikkit taakku systemit ilikkarnikuusaat. Sukkasuumik una saassussineq qanormita kinguneqassava? Isertinngeqqalaarpaa. Sequssuna Egede Borup. Inersimasuni pissartanngorniunnermi isertitseriaqqaataa. Suu. Kingulliugunanngik. Suu. Amerlavinnaq. Iluatsillugu aamma Noah ilisimatitsissutigisinnaarput isiginnaartunut, sineriammiittunut, tassa aqagu Maniitsumi timersortarfimmi volleyballimik unammersuartut semifinalit aallakaatinneqartussaapput, taavalu aamma taamatuttaaq aqaguagu finalit aamma aallakaatinneqartussaapput KNR 2-kkut. Suu. Taakkua KNR 2-mi malinnaavigineqarsinnaanissaat periarfissaassaaq ukua KNR 1-kkut tassami arsartut malinnaavigineqarnerat saniatigut. Unnukkut, unnunnerani uagut KNR 2-mi arfineq kingorna aallakaatitsinut taakku pisarumaarput. Aap. Tassa aqqanernuusoraara aqagu volleyballertut semifinalissapput Maniitsumi siulliit. KNR 2-mi aallakaatinneqassapput. Ilisarnarsuarpoq. Ja. Aammalumi iluatsillugu. Joo. Aqqalu Sandgreen isertitsivoq. Tassa systemi taakkua iluatsittuartartuupput. Norsaq HC-p ilisarnaatai aamma pikkoriffigivaat. Sequssuneq eqqummaariffiginngitsuulaartorpaa arsaqarnani aallartoq. Aamma oqarsinnaangunarpugulluunniit aatsaaginnaq tunioraanneq tassaavoq Norsaq HC-p pia. Suu. Malik Andersen isertitseqqippoq. Brianip aappassaa massakkut Siumummut tunniuteriakkani iluatsinngimmagit taava mianersulaartariaqassaaq iluamik qeqqanut aallartitsiniarnermi tunniuttariaqarpaa taamaanngippat dommerip sivit nappaanissaa taanna ilimanartussaassammat angrebit tulliini. Uimmut taanna aaqqinniartussaassavaa målmand. Aqqalu Sandgreen. Ala. Iluatsinnaguli. Aamma salik skiftiinitugami utaqqissuaannarlunilu isertitseriartussamut. Salik aamma eqaattorujussuuvoq, aamma pikkorittorujussuuvoq. Inersimasuni nunani allani unammisartuni aamma angalaqataasalereerluni. Suu. Brian Larsen assiilluarpoq, Noah John Davidsen isertitseriaraluarmat taannali sakattarneqarluni. Tassa Noahp isersimanera malugineqartartorujussuuvoq Nuup arsartuini, siorna pissartanngorniunnermi taanna maluginiarnarami anissimanerani Nuup arsarnera kingaallattarpoq. Suu. Tassa taakku Noah Johnny allortarneri akut ajunngivittaramik taamaalilluni pisarinnissinnaanera annertoorujussuulluni. Taava Noah Johnip ingerlaannaq pisarinnikkami titarnermiittut ammaaterujussuarpaa. Mads Linde mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Sakkortuallaamik sakassinerani taamatut naliiffigineqarluni. Inuusuttunnguulluni Noah Johnny takuneqarsinnaammat qajartornermullu assammillu arsarnermut piukkunnaatilerujussuusoq. Suu. Talentiusoq. Taanna aamma aallarpaa. Titarneq qaangerlugu assigiartortoqarsimasoq dommeri Erling Hansen naliliivoq. Suu. Titarnermi assersuisuuvoq una aatsaannguaq mianersoqqussummik tunineqartoq. Uani skærmimi Noah Johnimik allaqqavoq, kisianni una qallunaaq nummer 2 mianersoqqussummik tunineqartuuvoq. Aqqalu Sandgreen isertitseqqippoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Noah Johnny mianersoqqussummik tunineqarnini kisianni Mads Linde. Aap. Anna. Matto. Tassa Noah John 2022-mi Savalimmiuni najugaqarluni assammik arsarnermi misiliinikuuvoq, aamma iligisani Kaulu Lyberth taamani Savalimmiuneeqatigalugu. Aat, aamma pissilluarpoq. Sequssuna inuusuttortaat. Sequssuna Egede Borup. Inersimasuni pissartanngorniunnermi isertitaa siulleq kusanangaaramilu. Pituaq Reimer isertinngeqqalaarlugu. Tassa Brian Larsen assiilluarpoq assorujussuaq. Periarfissarujussuaq Nuup pissarsiarigaluarpaa. Tassa Qussunap ataataa Ole Borup qularnanngilaq aamma malinnaalluassasoq, aamma Ole assammik arsartartoqatiginikuuara. Aap. Saamiuvoq, Sisimiormiuvoq aamma. GM-eriaqatigisarlugulu. Pissartanngorniuteqatigisarnikuuarput aamma maaniikkallarmat. Kisianni ernerata massakkut nangippai. Karl Brandt inissilluaqaluni isertitsivoq. Ukua anginngikkaluarlutik Norsaq HC-p arsartui sukkagamik. Assut. Taamaattumik arsamillu aamma paarsillaqqittarlutik sukkassuseq aqussinnaasartik atoraangamikku takutitsilluartartuupput, pissanganarpoq ukioq manna qanoq ingerlajumaarnersut. Imaanoaq Lennert. Aamma Sisimiormi. Suu. Tassuuna Sisimiormiortaqaalupput aamma soorunami. Målimiittuusarnikuuvoq aamma Imaanoaq. Suu. Pikkoriffigalugu aamma. Kisianni sukkasoorujussuugami aamma kontranilu assigiinngitsunilu isuani måleriallaqqilluni, taamaattumik massakkut arsartutut ingerlanerulernikuuvoq. Ajornartoruvinnermi, målmannissaaleqinermi aamma ilaatigut piumalluinnaleraangat målmanditut inissisimasarput ilaatigut. Iluatsinngeqqalaarpaa. Pituaq Reimerip assersuianiartoq avaqqulluaraluarpaa, centimeterpassuunngillat arsap ilummut aallarsinnaanissaanut amigaatigisai. Ammarujussuaq. Bruno Sandgren isertitsivoq. Suu. Bruno aamma ukiorpaalunngorpaa Nuummiuni arsaqataasarluni aamma iligiinnut sunniuteqartarluni. Eqqissiivilluni pissuseqartuugami pikkorillunilu arsamik sikkerimik ingerlatseriaaseqarluni, taamaattumik iligissallugu toqqissimanarlunilu iluartartorujussuusarpoq, aamma SAK-mi unammeqataasarnikuuvoq, aamma nalunngilara Ilulissarmiuni aamma kingoqqisuugami Ilulissarmiuni aamma ilaasarnikuuvoq. Simon Thorleifsen isertitsivoq. Torrallaavillugu titarnermiittoq tunivaat. Uku unammisuusut isertitaat inunnut assigiinngitsunut agguataarluaqqisorujussuupput. Norsaq HC-p isertitaa sisamaasut inuit pingasut agguataaqqavaat, Nuup isertitai inuit sisamat isertitaraluit isertitat tallimat, Imaanooqqap soorlu titarneq tummarpasikkaluaraa. Dommeri eqqannguani nikorfagaluarpoq kisianni. Suu. Takugunanngilaa. Aamma isinngilaq. Massakkut Norsaq HC periarfissarsiorpoq. Aamma inuusuttoq nutaaq Mads Henrik Jakobsen isertissimavaat. Pituaq. Simon Thorleifsen inissarsingajalluinnaqqissaarpoq, inissarsigaluarpormi. Suu. Arsamut apuunniarnera amigaataalaaginnartoq. Mads Linde mianersoqqussummik nittaavigineqarnikuummat Norsaq HC-p misilittagartoortaasa unammilleqattaarniassaajunnaarsivaat. Tassami mianersoqqussummik nittaavigineqareermat sakkortuallaamik iliornerit tulliuttut minutsini marlunni anisitaanermik kinguneqarsinnaagamik. Malunnarpoq una qeqqaniittoq Mads Linde. Taanna sakkortuumik unitsitseriaaseqattaartoq arlaatigut dommeri nallerunikku killissaminik qaangiisoq qularnanngilaq kinguneqartitsivigiumaaraat. Allorissaarpallaartoq. Suu. Nallerpaat. Kisianni nuatsiorni unammillerluavikkaluarpaa. Aamma aana. Allorissaarpallaartoq. Ja. Nuatsiorni aamma kusoorpoq. Taava minutsit aqqaninnguleriikkatat. Suu, sukkaq. Unammineq pisoqarfiulaaginnavilluni naligiiffiullunilu aallartilluarpoq assut. Aamma Taamatut ingerlaannarniarunik aamma pissanganartorujussuussaaq unamminerup immikkoortuani naajartornerani aamma. Taavalu ila eqqaareerparput unamminermi siullermi ukioq manna pissartanngorniunnermi semifinalit aqqusaarneqartussaannginnamik Pituaq Reimer aatsaannguaq isertitsivoq. Immanuel Lennert. Brian Larsenip assorsuaq asserluarpaa. Brian torrallallugu annaappaa takanna soorunami takutippaa. Ajugaarusunnermi aamma takutitsinerupput ila. Suu. Taamaattut. Eqqartuleruttorlugu una unammersuariaaseq ukioq manna atorneqartoq semifinaletaqannginnami. Suu. Pointitigut inissilluarnerit marluk poorskip ulluani finalemi unammisussaagami. Suu. Ullumimiit pointitigut annaasaqarnaveersaarnissaq taanna pingaaruteqarami aamma uku unammisuusut tamanna nalunngilluarpaat. Suu. Dommerip naggataamik siggarnissaa tikillugu pissangatitaariaannaavugut. Aammaappoq. Neriuppunga aamma maani taama unammersuartoqartarnera akuttutigisoq. Ukiut 13 kingullermik maani qaangiupput Sisimiuni unammersuartoqarmat. Neriuppunga timersoqatigiiffiup nalliuttorsiornerani atatillugu aamma innuttaasut maanga aggerlutik tapersersuillutik illersuiartoqattaarluarumaartut. Klubbit assigiinngitsut maani nunatsinni pissartanngorniunneranni tapersersuilluarnissaat innuttaasut neriuutigisorujussuuarput. Ukiut 13 qaangiupput kingullermik maaniittoqarmat. Malik taamaattumik Andersen sakkortugami. Isiginnaarutikkut malinnaaneq inerteqqutaanngikkaluartoq kisianni aamma timersortarfimmi tapersersuineq pingaarutilerujussuuvoq timersoqatigiiffiit ajunngitsumik ingerlanissaat aammalu aappaagukkunnut aaqqissuusseqqinnissaanut nukissamik tunisisarami taamaattut. TV-kkunukku isiginnaaqqugigut. Tamarmiunngitsut. Sinerissamiittut taakkua ila malinnaalluarsinnaapput kisianni. Suu. Maanimiut. Suu. Tapersersuinissaat. Qularnanngilaq unamminerit kingulliit marluk. Suu. Kinoqarluarumaarpoq. Suu. Una qanoq pisoqalernerani passersuisuisa malugilertorlugu. Tunniuteriagaq akornuserpaat. Maaniuna unammersuartoqaraangat aamma nippaarillunilu pikkunarlunilu. Suu. Pisarnera taanna naatsorsuutigiga aamma pissasoq. Aap. Unnugu soorlu taanna naatsorsuutigineqarsinnaasoq sakkortuumik, sukkasuumik, pikkunartumik naammassineqartuarneqassaaq. Aqqalu Sandgreen isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni. Naassiuanngillat naligiikkallalerput. Unammineq naligiiffiuvoq. Assut, assut. Minutsit 14-inngulersut. Tassa unammineq, unammersuarnermi aallartinnermi, aallartilluarnissaq pingaartorujussuuvoq soorlu aatsaannguaq arnani Nagdlunguaq Nuullu unammimmata. Nuummiut ila misilittagartuujupput aammalu unammisaqattaarnerni arlalinnik ingerlatsereerlutik Nagdlunguaq taamaannersoq. Taanna soorunami sunniuteqarsinnaagaluarpoq kisianni unammisartuartorujussuupput Nagdlunguaq. Uanilu aamma massakkut Norsaq HC taamatut aamma. Taamaattumik ajunngippoq ingerlanerat. Navianngorpianinngaanniit Chris Olsen isertitsivoq. Målmandit pingaarutilerujussuupput. Aatsaaginnaq isertitsinermi allagartami sassit marluummata taamaallaqqamagaluarakku. Taamaatippallaarpoq aamma. Suu. Nuatsorni nukittugami pakkallunilu. Aamma forsvarimi arsamik eqqaminni tammissitsilaanngualaartut ingerlaannaq arsariapallattarpai. Tassa Nuatsorni pikkoriffigivaa aamma nalunngilarput GSS-imi soorlu Miki Heilmann aamma taanna sukkasoorujussuarmi taamatut arsaarsingallaqqissorujussuusoq. Nuatsorni aamma taamaattuuvoq. Arsaq katassimanngitsuuguniuk. Straffertitsinermi kinguneqangajappoq. Isertissimanngitsuuppagu. Tassa arriilisinnarlutik sukkatseriasaartarput Norsaq HC-kkut. Ala. Straffi. Maani lorisimasuppoq straffimik kinguneqarsimassagaluarpoq. Ukiorpassuarni aamma timersoqatigiiffik Norsamik sulinikoq, suliaqarluni unapeqataanikoq. Aarimmi. Tassa straffi. Takanna sinaani Tom Ostermann Søholm aamma illersuiartorluni maaniippoq. Soorunami Norsaq HC-mi aamma kiateqartoq takusinnaavarput. Sinaani. Aqqalu Sandgren, straffit pingajuat. Aamma isertillugu. Naliingaatsialeqinersoq uku. Minutsit 17-issaat maannakkut ingerlasoq. Tamarmik arfineq-pingasoraarput. Minutsini 16-ini isertitat 16-it katillugit. Ja. Assut arsaq ingerlanera sukkavoq. Nuannertunilu. Immanuel Lennert. Isertitsivoq. Immanuel qapuani unamminermi isertitaa siulleq. Aamma ingerlatiinnarmik Aqqalu Sandgren. Tallimassaa isertitsivoq. Sukkasoorujussuuvoq arsarneq tassa isertitsisoqaraangat ingerlaannaasoq tassa. Illuatungaani pillapallattarpaat. Unammisut taama naligiitsiginerani pissutaaqataalluarpoq Brian Larsen. Pingaarutilerujussuarnik annaassisarpoq. Illuatungaani Salik suli iluatsippallaanngimmagit massakkut Suersaq isertinneqarpoq. Suersaq aamma pikkorissorujussuuvoq, sukkasoorujussuuvoq, Nagdlunguakkunni siornaakkunni arsaqataasarluni aamma arsarluarnerpaat toqqagaasaqattaarluni pinikuuvoq. Una aamma iliuuseqarfiuminaatsillugu. Suu. Norsaq HC-minngaanniit isertitsivoq Mads Henrik Jakobsen. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Norsaq HC siuaqqavoq. Aap. Ajunngeqaaq. Aamma taamatut ingerlaannassagunik qularnanngilaq unammineq pissanganartorujussuussasoq aamma ilisimasagut malillugit oqarnittutut Norsaq HC tamakkutoorlugu undervurderigassaanngilluinnarpoq, pikkorissorujussuupput. Aamma inissarujussuaq Bruno Sandgrenip pissarsiarivaa. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Nuuk aamma allanngueqqippoq, Malik massakkut anillatsikkallarlugu. Kim Nielsen isertinneqarpoq. Illuanut saariangajaavipput kisianni aamma assersuineq pikkoriffigivaa Noah John Davidsenip. Pikkoriffiisi ilaat. Una aamma pikkorilluinnarpoq Aqqaluka Reimer. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Ingerlatiinnaavillu Immanuel Lennert aamma isertitsilluni. Arsarneq sukkasoorujussuuvoq, tassa isertitsisoqarniariartoq ingerlaannaavik illuatungaani aallarussisarput. Aana Kim Nielsen. Kim Nielsen. Annaappaa Brianip. Tassa arsarluarpoq. Assut. Soorunami takanna takuneqarsinnaavoq timaani ajugaarusuttoq. Aap. Aammalu piumasoq. Una qanormita minutsit 20-nngulersut. Mads Linde. Isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni taamaasillugu Nuuk målimik ataatsimik siuarsimaqqilaalerpoq. Aamma Nuuk paarlaaqqippoq. Silataani inissisimasartoq misilittagartooq nunanut allanut unammisartutut aammalu VM-imi peqataasarnikoq Angutimmarik siorna pissartanngorniunnermi peqataanngereerluni massakkut aamma peqataaqqittoq. Takanna aamma isertinneqarpoq. Isertitseriartarnerminni ajornartorsiutertik aaqqinniarlugu immaqa taamatut aaqqiipput. Nuummiut aamma arsartutigut siammasissumik inissisimagamik taakku atorluarniarneraat takussavarput uani unamminermi. Kisianni Norsaq HC assut takutitsilluarput aamma arsarnerat kusanartorujussuuvoq, taamaallaat forsvarimi ammaqattaartoornertitan Atuniagassarivat. Pituaq Reimer isertitseqqippoq. Dommerip eqqummariffigeqqissaarpaa. Suliluunniit dommeri sigganngitsoq qeqqa qaangerlugu aallarussereertarnerat taanna aappassaa massakkut oqarfigivai. Utaq aatsaat arsaq qeqqani uuma ammalortup iluani inissippat taava aallartittartussaagamik. Brian Larsen nassiulluarpoq. Arsarlu atersaarnera angutimmarik Kreutzmannip siulliuffigivaa. Brianip asserluavikkaluarpaa aamma. Suu. Utersaartoq. Angutimmariup iluatsippaa. Brian nassuartarluarpoq. Arfineq-pingasunngorniupput. Uminnissap tungaanut. Minutsit ingerlalertortutut misinnarput assut. Straffe. Titarneq qaangerlugu. Ja. Assiisoqarmat. Kimmip iluani assersuinera ingerlaannaq dommerip malugivaa. Taavalu tamanna aamma kinguneqartillugu. Aqqalu Sandgreen, straffit pingasut isertereerlugit. Aamma. Isertitseqqippoq. Ukioq manna nunatsinni pissartanngorniunnerni angutini arnanilu soorunami taakkua nalunngilagut GSS-ikkut taakku angusarissaartarput aamma ukiuni arlalinni tulleriiaasillugit pissartanngortarput. Kisianni massakkut pissanganassaaq unammersuarnerup ingerlanerani qanoq qanilliallattoqarsimatigissanersoq holdini allaninngaanniit. Takunaasarput malillugu soorlu ukua angutini Norsaq HC aammalu Nuuk qanoq ingerlassanersoq pissanganassapput, minnerunngitsumik aamma unnugu unammisussat aamma unammillerluarsinnaassanersoq qanoq pissanganassapput. GSS-ikkut taakkua misilittaartoortaat aamma massakkut paarlaakkiartuaarnerat generationsskiftemik taaneqartartut ingerlatileruttaramikku. Akanna Carlo Lyberth straffissalluni piareerpoq. Isertillugulumi. Carlo siikariusorujussuusarpoq isertitseriartarnerni. Tassa tuimigut ippigisaqartarnikuugami. Kisianni suliaatereerluni piareeqqippoq. Immaqa ilaqutai anaanaat immaqa tamatumuuna aamma kiateqarpoq. Unammilerpatumi kiatitaannaatussaannersua. Suu. Affaa GSS, affaa NÛK. Karlukkut. Ilaat. Pituaq. Aamma ingerlatiinnarlugu illuatungaani. Joo. Nuuk isertitsivoq. Mads Linde isertitsisoralugu. Qularnanngilaq qanittukkuni team timeout atorneqalaassasoq eqqoriarsinnaavara. Kisianni naligiiffiullutik angusaqattaallutillu pigamik Madsenip aamma atunngiinnaraat. Taava måli ataaseq marlunnik siuaallappat imaassinnaavoq atupallalaaraat aaqqiiniapallalaarlutik naligiinnerunaarnissartik. Aqqanuka Reimer isertitsivoq. Aamma ingerlatiinnarlugu. Mads Linde isertitsilluni. Imminut taamatut akisaqattaattut torrattorujussuuvoq isumaga malillugu. Illuatungaani isertitseriaraangata måleriarfiata nalaani soorlu assersuutigalugu Aqqanuka isertitseriartoq inissilluannginnerani taakkuunnartaatigut illuatungaani NÛK aamma saassussipallappoq atorluapallallugu illuatungaani aamma Norsaq HC taamaalioqattaarluni. Taakkua assut arsariaatsit sukkasoorujussuit massakkut atorneqaleqqasut nuannersorujussuupput. Aqqanuka. Nuussi isertitsivoq. Tamatumuuna Norsaq HC assersuinermi inissereerpoq. Aamma una arsaq aallartinnera nukinnguppallaannginnamikku Nuup arsartuisa. Minutsit sisamat sekundit 30 amigaataapput muminnissamut. Norsaq HC Nuullu Unammilaavissarput Immanuaq Lennert. Isertitsivoq. Aamma Nuuk arsartumini aamma paarlaaqqissimavoq takanna massakkut sequssuna anillatsinneqarluni Sipa. Sebastian Jensen isertinneqarsimavoq aamma. Taamaalillutik arsartut saamiit sisamat massakkut baanimut immikkoortoq siullermik isertinneqareerput. Unammineq qanoq naggaserniassavaat. Saa, arsarnera sukkartortaq. Strafferlu iluatigoorami isertitseriassap. Nuatsiorni. Aap. Saa. Tunioraannerat. Kusanaq. Kusanarpoq assut. Aajuna. Arsaq ingerlatinneqarpoq. Kusanartorujussuuvoq ingerlaannaq arsartumi arsartumuunani kisianni ila soorlu uani silataaninngaanniit ippagunga isuanoorlugu ammarlugu ingerlaannaq. Kusanaq. Sandgren. Tamatumuuna Suersaq Nathanielsen. Assiilluarpoq. Tassalumi kissakkaangami kingaluttuinnartarluni. Soo. Team timeout, Nuup piumasarivaa. Taava qanormita oqaasissaqassappat. Nuuk. Vi står sådan her i forsvar. Så kommer de hele tiden. Skråstiller det der, og så lidt frem. Når de kommer, så kommer vi jo også tilbage hele tiden. Tag dem. Angrebet er rigtig fint, men forsvar, vi skal op i gear. Kom nu. Hey, kom nu. Vi skal styre tempoet. Vi skal op i gear. Suut taanna Karlo Lyberthip eqqaasaa assortoruminaappoq. Joo. Toqqaannaq Norsaq HC assersuisut unammilleraangamikkit, qaangeqattaaramikkit. Soo. Kisianni aamma uani issinnaavoq sanileriit imminnut ungasissusaat. Aamma. Saneqqussinissamut inissaqartarami. Tassa Norsaq HC takakkua aamma silappaarissorujussuugamik soorlu una qeqqaniittoq qallunaaq mianersoqqussummik tunineqareernikuugami. Taassuma tungaatigut assut saassussillutik ammarniaqattaarpaat pissutigalugu tulliani sakkortuuliorfigineqaruni taanna anisitaasussaammat. Ila tamakkua assigiinngitsut eqqummaariffigineqaqqissaartarput aamma. Ultima Kreutzmann. Isertitsivoq. Brian Larsen. Saangutimmarup aamma pikkoriffippassuisa ilaat paffigissorujussuugami. Takusinnaavara Brian Larsen massakkut minutsit kingulliit anersaartortinneqalaartoq Norsaq HC-mi, Angik Højgaard massakkut isersimatinneqarpoq. Brian arsarluartorujussuugaluarpoq aamma. Unammisut taama nalingitsigalutik uminnissap tungaanut ingerlanermi minutsit amerlanerit taama nalingitsigisoqarneranut pissutaaqataasorujussuugami. Soo. Brian Larsen. Angik Højgaard aamma qularnanngilaq takutitsilluariaruni aamma angumateqqissasut. Soorunami taanna piumasaqaatitaqarpoq taava forsvarimi ikiorluarneqarnissaa taamaaligami målmandi aatsaat iluamik suli kakkatsinnerusarput taama misigisimasarput. Annaassaqattaarnerulerlutik pilertarput ikiorluarneqaleraangat. Takanna arsap imminnut siulliuniuffiginerani imminnut taporamik. Soo. Aamma pasippoq. Arsaq taama sukkatigisumik ingerlatillugu nalaatsornikkut pisoqarsinnaasarpoq. Soo. Aamma piaarinaatsoorluni ilaannikkut kiinat allalluunniit attortoorneqarsinnaasarput kisianni taakkua takuneqarami soorunami aamma mianersoqqussutinik allaat ilaatigut aappaluttumik nittarsaavigineqarnermik kinguneqartinneqarsinnaasarlutik assammik arsarnermi sukkasoorujussuarmik taamatut iliortoornerit kinguneqarsinnaasarami. Minutsit marluinnarneranni qanormita Nuup una tunioraannini naammassiniassavaa. Tassa Noah Davidsen isersimaannavippoq unammineq aallartimmalli taamatuttaarlu Mads Linde, Immanuaq Lennertilu. Soo, sinneri paarlatsinnikuupput. Illuatungaani aamma Norsaq HC paarlaalaarnikuuvoq kisianni suli taakkua tunngaviit aana. Aqqalu Sandgreen. Simon Thorleifsen, Pituaq Reimer, taakkua suli isersimapput. Tassa isiginnaartut eqqaasitsissutigeqqinnissavarput. Ingemar Kreutzmann. Aamma pisseriartuusaarami pisarigamigit ammarujussuarpai. Isiginnaartunut eqqaasitsissutigeqqinnissavarput Noah, tassa aqagu Maniitsup timersortarfiani aamma. Suu. Pisussat KNR2-kkut aallakaatinneqartussaammata. Håndboldimi nunatsinni pissartanngorniunneq semifinalit aallartiffigalugit KNR2-mi aqaguminngaanniit isiginnaarneqarsinnaapput. Aamma. Unamminerit sisamat arnat angutillu semifinalertussaagami. Taassuma saniatigut aamma ukua Sisimiut timersortarfeeraanni Minihallimi taasartakkatsinni Arctic Sportsimik ingerlataqartut inuit pinnguaataanik unammisaqattaartut toqqaannartumik aamma imaattortinneqarput. Takanna. Kiinaatigut attoqallakkamiuk una. Joo. Soorlu kinguneqartinneqangajassinnaasoq. Joo. Dommerip Ernip taanna taama nalinginnamiuk ileqimisaartorpoq. Minutsit kingulliit Norsaq HC-p appakaanniarnini soorlu ajornartorsiutigileriartoraa Nuup assersuinini aamma inissikkamiuk. Dommerip tallini kivissimavaa maannakkut. Ingerlaannaq toqqaannaq isertitseriartoqartariaqassaaq. Toqqaannartussaassaaq. Suu. Siumut. Kulu. Qulaateriarniagaa mikinatik. Suu. Tassa minutsit 30 siulliit ingerlareerput Nuuk muminnermi 19-eraarpoq, Norsaq HC 16-eraartoq. Kisianni muminnissaq sioqqullugu minutsit amerlanerpaartai naligiiffigingaatsiartumik una unammineq ingerlavoq. Aamma muminnermi eqqartuereeriarunik Norsaq HC suli uteriarnissaminut unamminermi naligiiffiunerusumik ingerlatitsisoqalernissaanut suli periarfissaqarpoq. Takussavarput minutsit 30 kingulliit aallartileriarpata tamanna minutsit 10 pissaliorlugit oqaloqatigeereernermi pisussaavoq. Piareersiisaa maani Sisimiut timersortarfianiit oqalunnarput kipisikkallalaarparput aallarteqqileriarpata nangikkumaarlugu.